Szczęść Boże wam wszystkim. Takie życzenie będzie wam mnie i większości ludziom w Europie, a w szczególności nam tu w Polsce, będzie fest potrzebne. Mało w to, co jest dobra sprawa, że to ino, że tam jest wojna, że są biedne Ukraińcy, którzy tam przyjechali, którzy szukają ochrony przed bombami. Zdawa się z tego sprawa, że mamy się z czego cieszyć, bo mamy jeszcze dobrobyt. Z naciskiem jeszcze. Bo na podzim będziemy radzi, jak będziemy mieli chleb z tłustym i ogórek do tego. To nie są żadne prześmiewki, hichu. To nie jest takie stare hasło jeszcze, co tam z wojny. Chleb z chlebem, a tłuste za oknem, bo i do tego może wleźć. Bo wejrzyjcie się, co się dzieje. Inflacja, którą zafundował nam rząd polski, nie żaden inny, no, rząd polski, a i rządy na całym welcie, bo się wymyśleli, że będą zwalczać dżuma za pomocą cholery i doprowadzili do tego, że wszędzie wszystko drożeje. No może pora krajów jest takich, co aż tak źle nie mają, bo nie dali się zgubić. To teraz jeszcze doszła ta całka wojna. Pamiętajcie, że Ukraina to producent żywności i to srogi producent, że nawozy, bez których będzie mało co rosło, poszły o 6 sztoków do góry. Już nie wspominam o ropie, która jest dzisiejszym owcem do konia. Zaorać, zasiąć, zebrać, pomleć, to wszystko jest energia. Jak nie ropa, to sztrum. To wszystko poszło do góry. A to, że poszło do góry, to jeszcze nic. Produkcja rolna na welcie sleci. I to fest. Jedyne Chińczyki zrobili jakiś tam zapas ze jodłym. No i sonikerzy, co wiedzą, że trzeba się koło tego obrócić, to się tam troszkę ryżu skowie, trochę mąki, cukru, takich produktów, co długo mogą trwać, jak nudle. Bo na podzim wszystko to będzie drogie, a jeszcze będzie brakowało. A jak czegoś brakuje, to jest jeszcze droższe i ludzie się też są w stanie strzelać o to. Także nie widzę, żeby szło ku dobremu. To znaczy, może iść ku dobremu. No musielibyśmy się pozbyć tych głupich leków, co nami rządzą. I to pozbyć się ich nie ino w Polsce. Wszędzie tamka te rządy są szrobnięte. Jeszcze niedawno, jakbych powiedział co teraz Godo, mój powinowaty Markowski, były minister górnictwa, to by mnie tu wszyscy tak zwani Europejczycy wieszali. Największą głupotą było wierzyć Unii Europejskiej i tym wszystkim gesetzom, że trzeba zawrzeć gruby. No i co, pozabierali, a teraz nie będziemy w Trimigał otwierać. Bo jeszcze troszkę, a Zimmerman będzie się prosił, żeby mu węglo posłali. Bo jak mu Ruski zawrzą gaz, to mu dupa zmarznie. A wszystko ku temu idzie. Bez to my musimy zrobić coś, żeby tam tak nie było. Ja przed tą wojną gadał, trzeba Rusom zagrozić, że jak wojsko wlezie na Ukrainę, to ich odcinamy od wszystkiego zaroski na drugi dzień. A my mamy już po rano 7 dni wojny na Ukrainie, a Rusy jak gaz sprzedawali, jak węgiel sprzedawali, tak sprzedują.
To, że ich tam w radioku, w telewizorze wam gadają, że coś tam przykręcili, to ino przykręcili tyle, że biedne ludzie w Rosji będą się mieli biedni. Ale wojsko będziemy oddali za co kupować sprzęt, dalej będą mieli za co kupować bombki. I to nie takie, jak w Polsce kupują na choinkę, nie? No takie, co na Ukrainie i w Polsce mogą zrobić wielką krzywdę. Także dawajcie pozór i róbcie wszystko, co by was ten głód, kiedy na podziem przyjdzie, jak najmniej nie dotknął. Bo mam nadzieję, że nie będzie to aż taki głód, że nie będzie co jeść, ale będziemy jedli skromnie. Będziemy mieli ta przysłowiowa miska ryżu, chleb z tłustym i z ogórkiem. I to wtedy będzie przysmak. Bo tak to będziemy mieli kartofle i ryż. I to bez umasty. Jest to obudźmy się i zróbmy ornok. No i zapasy też trzeba zrobić. No, a teraz posłuchajcie się pieśniczki. Jak go jeszcze kto nie słyszał, może już nie będę mógł tak śpiewać, że mi się wiedzie dobrze. Ale życzę, żeby wszystkim mu się wiodło przynajmniej tak jak mnie. Albo i lepiej. No, to tam w internecie się poszukajcie te pieśniczki, posłuchajcie, puśćcie się, posłuchajcie tych tekstów, bo mądre słowa. No to do jutra, z poboczki.